Hamu ma Jahowa, ai tung saluhut nasida tumandao sogot, tole na metmet, tole na magodang sian nasida, ninna Jahowa. Ai marpamuati do sogot rohangku mida hajahaton nasida i, jala ndang be ingotonku dosa nasida i. I do anggo sahatna. Memang di tonga-tonga ni keluarga, songon gombaran ni bangso Israel dohot Jahowa. Sai adong do padan na dipatupa Debata di tonga-tonga ni bangso i, asa adong hadameon dohot hasonangan di tonga-tonga ni ngolu ni bangso Israel. Molo diuse do padan i, adong ma hukuman na ingkon dijalo bangso i. I do na dipatorang di panurirang ni Jesaya on, nunga laho be bangso Israel manomba gana-ganaan. Nunga be bangso Israel maninggalhon Jahowa. Alani ma gabe adong ma hata ni Tuhan i tu Jesaya, Jeremia mandok, pasahat ma hatangkon. Molo pe godang alus ni Jeremia mandok, poso dope ahu, ndang malo dope ahu. Alai didok Debata, aha na hudok pasahat ma. Tu dia husuru, laho ma. Hape molo tapaihut-ihut kisah ni Jeremia, songon i ma pergumulanna. Sampe didok si Jeremia, tumago ahu mate, unang tubu sian portibi on. Molo songon on do uae di tonga-tonga ni ngolungkon. Kehidupan yang dialami oleh Yeremia ketika dia menunaikan tugas panggilannya, ternyata beban yang berat, pergumulan yang tidak selesai, sehingga hampir dia putus asa. Didongani Debata do Yeremia, didongani. Ditogu-togu Debata do Jeremia, ditogu-togu, diarahon, dipasu-pasu. Alai molo di nas manang perikop on, adong piga-piga hal memang na ingkon gabe pergumulanta. Alai molo tabege nangkin sude koor, ya, sian mulai koor Hanna, ya, pasu-pasu na godang ingkon jaloonku, inna. Ingkon leon ni Tuhan i do. Baru disambung ma oleh Kantate. Haleluya, pujilah Tuhan. Dalam susah, dalam gelisah, dalam apapun, aku akan memuji Tuhan. Ini luar biasa. Suang songon i Ina Selasa. Ombak yang begitu besar, arus yang begitu deras, tidak menghalangi aku untuk memuji, memuliakan Tuhan. Dan aku tetap berjalan dalam kesetiaan Tuhan. Begitu juga Nafiri, aku adalah kebenaran, inna Tuhan i. Itulah yang mau kita pegang, bahwa Yesus adalah satu kebenaran yang kita percayai akan menjadi satu pedoman. Begitu juga, haleluya, joujou do ahu dalam suka, dalam duka, dalam pergumulan, atau dalam kesesakan. Agatha, hidup, ya, hadapilah semua tantangan bersama dengan Tuhan. Molo on tarangkum di bagasan rohanta, nga sae sasintongna jamita on. Ya. Selesai. Alai, apakah memang benar aha na taendehon i, i do na di rohanta. Ya. Ini juga menjadi sebuah pergumulan di tengah-tengah kehidupan ini, sehingga apa yang dikatakan oleh Yeremia begitu luar biasa, bahwa dia dipercaya untuk menanam dan mencabut, untuk memberkati dan memasu-masu. Dan hal inilah Tuhan mau katakan. Molo najolo Ahu do manogu-nogu bangso Israel sian Mesir tu tano Kanaan, hulehon do padangku, hulehon do angka patikku. Alai itu semua sudah diingkari. Sehingga kehidupan mereka yang akan datang akan mengalami pergumulan yang berat. Dia akan terbuang dan dijajah orang-orang yang tidak mengenal Allah. Sehingga kehidupan yang dia alami adalah kehidupan yang sangat menderita. Gambaran na sisongon i dipaboa Jeremia tu bangso Israel, gabe si Jeremia ma dilele, dikejar dan akan dibunuh, dipenjara, bahkan disiksa. Hape toho do, tong do terbuang bangso i. Ala nga terbuang bangso i, nga i use padan i, alani hubaen ma padan na imbaru. Ya. Aku akan memberikan perjanjian baru bagi umat-Ku. Aku akan mengampuninya, Aku akan melupakan segala dosa-dosanya. Mungkin di tonga-tonga ni keluarganta, molo nga tabege on nangkin, songon dia do kehidupan bangso Israel dohot Debata yang telah mengingkari janji-Nya sehingga kehidupan menjadi porak-poranda. Di tengah-tengah keluarga pe, molo taose do padan, kalau kita tidak lagi mengikuti janji kita, maka penderitaan akan datang. Ya. Penderitaan itu terus akan mengikuti. Alai adong do harapan ni sude keluarga bahwa ina adalah tiang keluarga. Ya, tiang doa. Alani molo kadang-kadang, molo nga martangiang ina di tonga-tonga ni keluarga, na marsahit na parjolo ama do. Ya. Boasa, ai palilingku gabe, inna, molo nga gabe batuk, ya. Molo nga palilingku martangiang, tor batuk do ama. Maksudna sae, sae. Alani ma pergumulan na songon i pe adong di tonga-tonga ni keluarganta. Ya. Kehidupan ini ternyata ada di tengah-tengah keluarga. Godang do, ya, mungkin adong sada kisah, ya, cerita. Seorang ibu yang telah mengalami banyak penderitaan, kesusahan, maol mangurus rumah tangga, apalagi amanta. Holan gurdokna, holan aha na didokna, ndang olo mandok aha na boi disepakati. Ingkon lomona. Gabe adong ma sada kisah na mandok songon on. Kejadian on ndang di HKBP Cijantung. Tapi kejadian ini di luar orang Batak, ya. Nah, jadi ada di situ kebiasaan seorang ibu, kalau sulit untuk mengatasi keluarga, dia datang ke tempat guru bijaksana namanya. Guru bijaksana ini semua masalah bisa diatasi. Sai tusi do angka ina na bergumul. Jadi ro ma tu guru bijaksana, dia berkata seperti ini, "Bapak guru, saya sulit sekali untuk menghadapi suami saya. Semua apa harus dia yang menentukan, harus lomo-lomona, harus begini, harus begini. Saya sangat-sangat tidak dapat berbuat banyak untuk mengurus keluarga. Lalu guru bijaksana ini mengatakan, "Oh, kalau itu ada syaratnya." "Syaratnya apa, Pak Guru?" "Ambillah tiga kumis harimau." Ya. Jadi sang ibu ini, ya, kita mendengar harimau itu kan sangat begitu luar biasa. Sang ibu ini bawa daging, dilempar jauh seminggu, dimakan, dilihat. Minggu depan, sampai berbulan-bulan, sampai dekat, sampai dekat, sampai di tangannya. Sampai di tangannya sudah jinak, dia katakan, minta tiga kumis. Datang harimau ini, "Ah, udahlah, karena aku sudah dikasihimu begitu luar biasa, dikasih makan, cabutlah tiga kumis, nggak apa-apa." Dicabut. Ibu ini sukacita luar biasa, pulang ke tempat guru, ya, nggak pulang ke rumah tapi punya guru, dia pegang erat-erat, dia kasih, "Ini guru, aku sudah dapat kumis harimau." Sang guru ini lagi minum kopi, masak, sambil, ya, berdiang-diang, ya, apa, di pinggir api. Diterimanya, "Oh, sudah dapat, sudah." Langsung dibakar kumisnya ini. Ngamuk ibu ini. "Wah, kenapa?" "Ya, sebenarnya masalahmu itu udah selesai. Harimau yang seperti itu buasnya, kamu bisa tundukkan, masa amanta ndang boi tundukkon ho?" Iya. Iya. Harimau sebegitu luar biasanya ganas dan bisa menerkam, bisa kau tundukkan, apalagi suamimu yang kau cintai, yang kau kasihi, yang kau idam-idamkan sejak lama. Masa nggak bisa? Kan gitu. Ya. Adong na ndang boi dope. Iya. Ini realita kehidupan, ya, yang sedang kita jalani di tengah-tengah kehidupan dan pergumulan kita bersama. Ndang holan ahu na bergumul. Sude do hita bergumul. Tapi ada satu fase yang luar biasa. Tuhan mau tunjukkan bagaimanakah Allah mengasihi bangsanya ini. Dia mau berkorban. Saonari, olo do hita berkorban. Molo inanta i nangkin, olo do berkorban. Begitu luar biasa, ya, sampai tunduk, ya. Itu pengorbanan yang luar biasa. Kita nggak diminta seperti itu untuk berkorban keluarga, untuk mengasihi keluarga. Ya, sekedar menyintai dengan setulus hati. Mangingot holong na dirahuthon di tonga-tonga ni keluarga, ya. Semua kami di sini pendeta semua pernah memberkati, tapi nggak ada satu orang pun yang berkata, "Pikir-pikir dulu," kalau ditanya, "Apakah engkau mencintai dengan segenap hati?" Ndang adong sahalak pe, "Pikir-pikir dulu, Amang Pendeta," nggak ada. Sude do mandokkon olo. Artinya itu kita harus konsekuen dengan ini. Ya. Kalau kita memang mengasihi di tengah-tengah keluarga ini, Tuhan mau katakan, "Aku akan melupakan segala kesalahan umat-Ku dan Aku akan memperbaharui janji-Ku, padan-Ku. Asa Ahu do Debata, bangso-Ku i ma anak-Ku." Ya. Umat-Kulah Israel dan Akulah Allah. Artinya, adong mungkin di tonga-tonga ni keluargata saonari sedang ada konflik kecil-kecilan. Ya. Perbaharuilah itu. Ingatlah bahwa saya pernah mencintainya, bahwa saya sungguh-sungguh mengasihinya dengan segenap hati. Sampai punya anak tiga atau empat. Ya. Kenapa setelah punya anak kita persoalkan bagaimanakah kadar cinta kita? Ya. Hiduplah dalam kasih setia Tuhan. Baharuilah seluruh kehidupan perjanjian kita setiap saat. Karena kadangkala kita sering lupa. Ya. Nggak ingat bahwa kita sudah pernah berjanji. Bangso Israel pe songon i. Nga ijanjihon ahu ma anak ni Debata, na ditogutogu sian Mesir tu tano Kanaan, alai sahat di hasonangan i, nga lupa be. Gabe berpaling ma tu debata sileban. Ini kehidupan yang mungkin kadang terjadi di tengah-tengah kehidupan kita. Ya, molo tabege nangkin, nga hupatorang tentang ende nangkin, semua sebetulnya. Kalau itu aja kita renungkan, maka tidak ada keluarga yang tidak bahagia. Ya, pasti menjadi keluarga bahagia. Dan hari ini naeng kita buka, kita awali seluruh kegiatan kita, termasuk usaha pekerjaan kita dengan partangiangan di sini. Joujou, panggil Tuhan di setiap sisi kehidupanmu. Dia hadir dan menyertaimu walaupun pergumulan terus ada di tengah-tengah kehidupan. Tetapi ende nangkin, apapun gelombang, bagaimanapun terpaan, aku tetap bersama dengan Tuhan, karena hidupku hanya untuk-Nya dan Dia hanya untukku. Karena itu, kehidupan kita harus mempunyai satu tujuan yang pasti. Karena kita percaya Allah adalah Allahku, dan kita adalah umat pilihan. Ndang alani burjunta, ya. Ndang alani malonta. Alai ala asi ni roha ni Debata do. Karena itu kasih itu tanpa batas. Tidak holong mangalap holong. Ndang. Molo Debata ndang songon i. Ya, kita mau menerapkan ini. Saya sedikit, mungkin agak lama ya. Karena ini pambuhai ndang pola buat. Ada istilah di tengah-tengah masyarakat kita, holong do mangalap holong. Dan itu kita tanam dan itu kita pegang. Kalau suami tidak mengasihi aku, aku tidak mengasihinya. Tapi Tuhan mau mengajarkan kepada kita hari ini bahwa kasih itu tanpa batas, artinya ndang holong mangalap holong. Ya. Tapi kasih tanpa batas. Kasih yang berkorban. Bagaimana kasih yang berkorban? Yesus mengasihi dunia ini sehingga Dia mau mengorbankan diri dan hidup sama dengan saudara dan saya. Dia mati dan disalibkan, tapi Dia bangkit karena kasih-Nya. Bagaimana dengan pasangan hidup kita? Saya selalu katakan, molo, ya, molo di tonga-tonga ni ngolunta on, memang keluarga itu sering digambar-gemborkan, ya, anaknya mau menikah, bulan madunya ke mana, kan gitu. Paling sebulan, habis itu habis madunya. Ya. Tinggal lebahnya. Artinya saling, ya, saling menyakiti satu dengan yang lain. Alani songon dia do kiat asa unang terluka, taparade ma saotik ate-atenta i. Molo digores, nga huparade hasian. Jadi kita nggak sakit hati. Kita sudah siapkan itu. Ya. Unang gabe dendam, tetapi nunga huparade. Kalau sudah disiapkan, berarti kita mengasihi dia walaupun dia sering menyakitiku. Tidak ada ibu-ibu yang tidak pernah disakiti di sini. Ibu pendeta juga pernah disakiti. Ya. Bapak pendeta juga pernah disakiti. Jadi tidak ada yang tidak pernah disakiti. Karena itu, sesakit apapun yang kurasakan, aku tetap pakukan, aku mengasihimu sampai akhir hayat ini. Amin. Itu yang harus kita tanamkan dan itu saya harus Katakan, sebelum Tuhan mengakhiri perjanjian kami. Ya. Aha janjita? Ima. Inahana lancar di. Ya. Diberkatilah Inahana karena tetap setia dalam janjinya. Iya. Bagaimanakah kita boleh mengampuni? Ya, kita harus siap disakiti dan baru kita bisa mampu mengampuni seperti Yesus. Siap menanggung semua kesalahan kita dan dia tidak ngomong apa-apa. Dan dia tidak komplain apa-apa. Dia tidak keberatan, tetapi dia memandang semua orang dan berkata, "Ampunilah, karena mereka tidak tahu apa yang sedang mereka." Mungkin juga amanta, inanta, ndang diboto aha dibaen, ya. Gogo-gogo suara, tingki sehat di, molo nga marsahit, ndang be. Ya. Minta tolong juga, ya. Minta tolong pun lembut ede. Ndang pala gogo sarupa so na sehat. Karena itu sebelum kita sakit, sebelum kita pisah, jangan minta pisah. Kita harus bertahan, kita harus katakan, "Tuhan menyertaiku dalam suka dan duka, apapun yang terjadi, Tuhan pasti mampukan." Ya. Sehingga perjalanan keluargaku itu akan menjadi suri teladan. Sitiruon inna. Ade, kantate. Sitiruon, ya. Anak-anak Tuhan, orang-orang yang sudah diberkati, gabe sitiruon di tonga-tonga ni keluarga. Ya, unang sai holan na marbadai. Tapi bisalah saling mengampuni satu dengan yang lain. Karena Tuhan juga sudah mengampuni kita. Dan bagaimanakah sekarang kita? Ketika kita mau berjalan ini tahun ini, banyak kebutuhan ni huria, ya. Itu perlu doa dari saudara dan saya. Selasar, uang tidak ada, alai kita percaya, iman kita katakan, di bagasan tangiang sae do sude. Ya. Karena apa? Jika semua yang hadir di sini mau berdoa untuk gereja kita dan program kita, ndang pala leleng be. Molo pe 5 tahun di program huria menutupi, 2 tahun pe sae. Amin. Iya, molo nga amin las rohangku. Iya, ini kehidupan yang sedang kita jalani. Kalau saudara sudah diberkati di tengah-tengah keluarga, pasti gereja pun diberkati dan lingkungan juga menjadi sukacita. Kalau di tengah-tengah keluarga ada kedamaian, di lingkungan kita pasti damai. Maila jolma, molo naeng marbadai ai, amanta i, keluarga i terjadwal do marbadai. Sonari nga damai sejahtera, damai ma hita. Kan gabe tiruan hita. Di situlah sebetulnya kita mau di tengah-tengah pergumulan ni Yeremia padomuhon sada padan na imbaru tu bangso Israel, asa unang terbuang, hape tong ndang olo gabe terbuang, alai dipaulak Debata do. Asa bangso i gabe bangso ni Debata, Debata ma gabe Debata ni bangso i. Songon i ma hita di tonga-tonga ni keluargata. Terpersiaphon ma dirita untuk boleh memahami satu dengan yang lain. Mengertilah satu dengan yang lain. Molo pe pergumulan, molo pe godang angka beban na berat, mari kita sama-sama berdoa, ya. Karena Tuhan sedang mengasihimu dan mengasihiku. Tuhan sedang melawat kita agar kita menjadi keluarga yang bahagia. Tuhan memberkati. Amin. Kita berdoa. Allah Bapa kami, Allah yang kami kenal di dalam nama Tuhan Yesus. Malam hari ini ketika kami boleh mengawali semua kegiatan gereja, kegiatan usaha kami, kegiatan pekerjaan kami, kegiatan anak-anak kami yang akan tumbuh bersama dengan iman. Karena itu Tuhan, biarlah juga Engkau memberikan satu sukacita di tengah-tengah keluarga kami, boleh saling memahami satu dengan yang lain, agar kami boleh mengamini akan segala firman yang Kau nyatakan di tengah-tengah kehidupan kami. Khususnya pada saat ini Tuhan, biarlah juga Engkau memberkati. Sebelum kami pulang, Engkau sudah memberkati kami, sehingga kami pulang membawa damai sejahtera yang daripada Tuhan. Berkati semua pelayan-Mu, berkati semua pendeta-Mu, berkati juga seluruh ruas HKBP Cijantung, agar kami tidak lagi menangis oleh karena makanan minuman, tetapi kami akan bersukacita menerima berkat yang berkelimpahan. Jika di tengah-tengah keluarga HKBP Cijantung yang masih ada pergumulan, mungkin oleh karena anak-anak mereka yang sedang terlibat kenakalan remaja, judi online, pinjaman online, begitu juga hal-hal yang lain. Kami yakin dan percaya Engkau akan menguatkan kami dan memberikan sukacita bagi keluarga dan anak-anak kami Engkau kembalikan ke tempat keluarga kami. Begitu juga bila ada saudara-saudara kami, jemaat-Mu yang ada di Cijantung yang mengalami depresi oleh karena ketidakcocokan antara suami istri. Tolong Tuhan, Kau perbaharui perjanjian pernikahan mereka, agar mereka boleh saling mengasihi satu dengan yang lain, sehingga damai sejahtera dan sukacita menjadi bagian daripada kehidupan kami. Begitu juga anak-anak kami yang sedang mencari jodoh. Kami yakin dan percaya Engkau akan memberikan jodoh yang sepadan, sehingga mereka boleh menjadi keluarga yang penuh dengan sukacita dan kebahagiaan. Doa dan permohonan kami malam hari ini kami sampaikan hanya di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 128, tapasahat ma peleanta. Hita ruas ni HKBP Cijantung na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, nunga marsaringar hata ni Debata di hita na mamuhai ulaon panghobasion partangiangan wijk. Suang songon i PHD di ganup seksi dohot kategorial di taon 2026 on. Tauhon ma i di bagasan rohanta, asa i na margogoihon hita patupa saluhutna i bahen haheheon ni haporseaonta tu Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Dison do hami Tuhan, pargogoi ma hami mangulahon parsuruonMi, asa masiurupan jala asa masitangiangan, marsaulion denggan di basaMi. Porsea ma hamu tu Debata, lehononna do tu hamu gogo dohot bisuk mangulahon saluhutna i. Hasintongan ni hata ni Debata do mandok, alai marhuaso do Debata mangusehon saluhut asiasi tu hamu, asa sandok tuk situtu di hamu, jala marlobilobi hamu laho patupahon saluhut ulaon na denggan. Tatangiangkon ma peleanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleanami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i, jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Rap ma hita di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia, i ma mandongani hamu saluhutna. Horas ma di hita, hundul ma hita, ala diparade hurianta do lampet, ya, snack di hita. Jadi jolo martangiang ma hita asa boi dibagihon. Jadi, oh, kami serahkan sama Amang Pendeta Resort. Ya, mauliate ma, nunga sun partangianganta. Jadi songon na pinaboa ni Amang Pasaribu nangkin, adong do, ya, kopi tes dohot lampet. Hubereng sian godang on, nga olo hurang annon hubereng on. Ya. Jadi molo tung hurang annon, sada ma tu dua halak ate. Pos ma rohanami. Molo parhalado annon jolo lobi ma sian jolo baru ditaruhon tu konsistori. I ma ra, jadi mauliate ma, tabuhai ma partangianganta, selamat manjabui partangiangan ma hita sataon on di ganup wijk, songon i nang PHD kategorial, seksi, pardalan ma di taon 2026 on di bagasan las ni roha. Antong tapaujung ma parsaoranta asa taparsolihon pasupasu ni Tuhan i, martangiang ma hita. Mauliate pujipujian husombahon hami tu adopanmu ale Jahowa Tuhannami. Tung dipatulus Ho do sangkap ni huriam na patupahon parsaoran partangiangan saborngin on, laho mamuhai angka ulaon panghobasion di huriam di taon 2026 on. Mamungka on Tuhan, patupahon ni huriam ma partangiangan WIK, di WIK 1 sahat ro di WIK 23, marsingkat sori angka keluarga mangkasuhuthon partangiangan i. Antong Tuhan, sai patulusi saluhutna. Asa mardalan angka partangiangan WIK i so hurang manang aha. Ringgas sude ruas ni huriam laho marsaulihon pasupasum marhitehite hatam. Songon i nang angka PHD, PHD, mamungka sian remaja, naposo bulung, ama, parompuan, lansia. Songon i nang angka punguan-punguan koor na adong di tongatonga ni huriam on. Tongtong ma hami marsitutu patupaon i di bagasan na sataon parhuriaon on Tuhan. Mangasahon Ho do hami patupahon saluhutna i. Nunga hupungka hami saborngin on. Paujungonna i ma muse haduan di naung pinaloasmu mardalan ulaon i. Nuaeng pe, naeng marneang muli ma hami manopot bagasnami marsadasada Tuhan. Nunga tung ditaruhon Ho hami sahat tonga ni huriam on di bagasan hahipason. Sahat ma hami tu ganup bagasnami annon, ndang hurang manang aha. Jala dipasupasu Ho do huriam, paradehon sipanganon siinumon, siparsolehononnami di borngin on tanda ni las ni rohanami di parsaoran on. Pasupasu ma i Tuhan na pinarade ni huriam i, mangkorhon las ni roha di sandok hami na marsaulihonsa. Antong mauliate ma di Ho di bagasan Kristus Jesus, husombahon hami tangiang dohot pamujionnami. Amen. Sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Molo tung lapet pe na pinatupa ni huria dohot kopi tes, sai godang ma pinasuna. Amen.